Andahuaylas. Con nosotros nuestros hermanos del ministerio y también nuestros hermanos que todos nos estamos gozando en la fiesta del Señor aquí. Y vamos a también conversar con nuestro hermano. Hermano, ¿cuál es su nombre de usted, papá? Mi hermano, mi nombre es Ciprián A ver. Arumi Hassan. Qué bueno, papá. ¿Cómo Dios te ha llamado? Me estabas comentando que también eras un músico que anteriormente estabas en el mundo secular. Coméntanos, ¿cómo era tu nombre anterior, hermano mío? A mi hermano, arí, huk papanchispa munasqanpi, ñuqapas kaypi tarikuni, kay Andahuaylas, Janjaillo, ñuqañataq kani distrito Chakrampa, ñuqapa sutiy Ciprián Aroni Hasani. Arí, ñuqa kaypi huk papanchis haykukuwaran imayna. Arí, huk mundopi ñuqa purikurqani, arí, artista karani desde 15 años, chaypim purikurqani ñuqa. Tumakustin, amiguykunawan siempre fiestakunaman rispa tumakuq karani, chaypi total kawsakurani, hasta wasiypipas tumakuyllawan kawsakurani, familiawanpas total desorden karqani, arí, chayna purikuchkaqtan papanchis haykuwarqa. Arí, más bien ñuqapa papanchisman anchuykusqay kachkan como 4 años medio. Entonces, Imam sutiki mundo artísticoykipa? Arí, ñuqapa uku Violinista. artista karqa, chay mundopi tocakusqay ñuqapa Liulicha de Chakrampa. De Entonces, Chakrampa. chaymi chay artista uku músico karqa suti, entonces, arí, chaywan ñuqatapas maypi maymantapas qayamuwaq. Arí, entonces, más bien chaywan ñuqa purikuq karani, arí, tumakustin, arí, total kawsakurani kay mundo vidaypi, hermano. Gloria a Dios, aleluya. ¿Usted, papá? Imam sutiki? Ñuqapa suti, hermano Francisco Gómez Pumayanqui, maymanta distrito Chakrampa, anexo Tacta, provincia Andahuaylas. Gloria a Dios. Y también willawachkarankiku puntata mundopi tocaq kanki violinta o arpata, chayta comentawayku, hermano. Bien, hermano Eligio, arí, ñuqa kay costumbrepi tocarani, chay danzante, teguera, todo torrel, tukuy bueno cuando antes manaraq papanchikta riqsikuchkaspay, anchayna runamantam, chayna tocakuq millaypaq purikuq runatam papanchik qayakuykuwan, y chaymi kunanqa Papa Diosmanña alabachkani, hermano. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaqa, hermano, qalay hermanonchikkuna qawamuchkan a través de redes sociales, yo creo que de todo el Perú y aún también de otros países que nos están mirando a través de las redes sociales. Yo creo que Tayta Diosman alabaykuychik que talento quykusqaykichikwan, hermanos. Vamos a alabar. ¿Cuántos dicen amén? Aquí están los hermanos, ya su nombre. Los hermanos de Apurímac. Pasen para allá, papá, vamos a alabar todos. Pastor José también. Adelante, Pastor José, al costado del violinista. Nuestro Pastor José Carboní también desde Paucará. Quien también, nuestro Pastor Soriano. Soriano, bendiciones. Él es el Consejo Directivo Provincial de Andahuaylas. Pastor José Carboní desde Paucará, Huancavelica, aquí en Andahuaylas, Apurímac, para la gloria del Señor. Gracias, Dios mío. Gracias, Taytay. Gracias, Dios mío. Kaspa. Kaspa. Para el hermano Quispe Adolfo, bendiciones, hermano. Para Ricardo Quispe, para Alex Ataipoma Sotacuro, para que nos está saludando, nuestros hermanos, compartan la transmisión. Bendiciones, siervos. Y a su nombre. Y a su nombre. Vamos a dar las palmas, hermanos. Nuestros hermanos de Jancayo, Andahuaylas, al estilo arpa y violín de Andahuaylas, Apurímac. Vamos, Pastor José Carboní. Gracias, Dios mío. Nuestro hermano Ricardo Quispe que nos saluda desde Huancayo. Para la hermana Elizabeth Quispe. Bueno, estamos aquí en comunidad Janjayo, Huancaray, Andahuaylas, querida hermana, bendiciones. A ver, a través de página de estudios Jehová Music para John Sotakuro, Betsabe Escobar, Rubén Ramos, bendiciones hermanos, desde Huancayo también que nos saluda. Aleluya. Está el pastor José. Desde la ciudad Lima que nos saluda nuestra hermana Elisa Magic de Uno, bendiciones sierva, hermano Rayson Ayma, bendiciones varón, ahí están los hermanos, Cantayo, hermano Nelson. Hermano Evaristo. Para Freddy Taipe desde Chamta que nos dice bendiciones, varón. Arpa y violín, qué hermoso. Nuestro hermano Brando de Estudios Jehová Music. Los hermanos de Thank you. Hermano orando. Ahí está al frente, ¿no? Ay, Jesús. Vamos a alabar, hermano. Ay, Jesús. Y a su nombre, y a su nombre, hermanos. Qué hermosa alabanza aquí en Huancaray, Andahuaylas, para Estudios Jehová Music desde Paucará, Huancavelica, para la página oficial de Eliseo Machuca. Para Juan Gabriel Zucaray, saludos, mi hermano. Para Lucy Punchuri desde Lima Vitarte. Amén, aleluya. Aleluya. Qué hermoso es alabar al estilo de Apurímac con nuestros hermanos del conjunto Los Herederos de Cristo. Gloria a Dios, aleluya. Muchas gracias por estas alabanzas, por estos repertorios que hemos entonado para el Señor, para todos nuestros hermanos que nos están viendo a través de las redes sociales, desde aquí, Andahuaylas, Huancaray, nuestro hermano Raychun Aija. Bendiciones. Amén. Muchas gracias al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. ¿Alguna palabra de ustedes, hermano, para nuestros hermanos de las redes sociales? Un saludo, una despedida. Amén, hermano Eligio Machuca, arí kay Andahuaylas lugarman visitaykamankiku, más bien gracias, hatunpi papanchis bendecisunki, arí huk ñuqaykupas kay aliento quykuwasqankuta ñuqayku tukaykuniku kay papanchis kaqninpi. Amén, hermano. Aleluya. Saludos a los hermanos que nos está viendo de las redes sociales, los herederos de Cristo. Vamos a dejar sus números para que si alguien quiere contar con su servicio, para que les pueda llamar, hermanos. Amén. Nuestro pastor, ¿dónde está Pastor José? Pastor José, saludos para nuestros hermanos de las redes sociales. Nuestro pastor José desde Paucará, Huancavelica, llevando la palabra del Señor. Que Dios los bendiga a todos mis hermanos. Para mí es un honor, es una alegría ser el que porte la palabra de Dios acá en este pueblo de Jangayo, llevando siempre la palabra de Dios, un mensaje que llegue al corazón del pueblo. Pues para mí es una alegría y esforzarles desde ahora, motivarles, mis hermanos, quienes nos siguen a través de las redes sociales, en la página oficial de nuestro hermano Eliseo, también a la vez en la página de Jehová Music, pues vienen compartiendo a través de estos medios la palabra de Dios, como también el mensaje cantado de la palabra de nuestro Dios Todopoderoso. Hermanos, decirles que sigan esforzándose, sigan caminando en el camino del Señor y que Dios me los bendiga a cada uno de ustedes. Amén, desde Andahuaylas, pastor. Nuestro hermano Rayson, a ver, Estudios Jehová Music. Él es nuestro hermano Rayson Aija, que a través del siervo y su familia, nosotros hemos podido llegar a este hermoso lugar de Janjayo, juntamente con el pastor José Carboní, y agradecidos con el varón que se está esforzándose en el camino del Señor. Les presento, ahí está el hermano Rayson Aija. Tus palabras, papá, para nuestros hermanos. Bien, hermano Eliseo, muchas gracias. Papanchik, quechua rimaykamusaq. Amén. Gracias al pastor José Carboní, hermano Eliseo, a su conjunto. Gracias, ¿no? Papanchik permitiykum kay llaqtaykuman chayaykamunaykuta, papá. Esposallay Amandina Hawana, wawallay Daniel, Joseph, ¿no? Paykunapa promesa kara kay iglesiaman, papá, kay fiestapaq chayaykachikamunaykupaq. Y papá, kusikuniku, ¿no? Hermanollay pastor Damián Rupaylla, esposallan, ¿cómo se llama? Y también sus hijos, ¿no? Hermana Madeleine, para todos, papá, y gracias, ¿no? Kunan kusikusqa kaniku llipillan familianpaq, ahijadonpaq, ahijadanpaq, ¿no? Hermano pastor Damián Rupayllapaq, papá, y para toda la iglesia, ¿no? Gracias, kunan kachkanraq kusikuykunanchik, papanchikta alabaykunanchik, hermano. Muchas gracias, papá, gracias, papanchik, hatunpi pagapusunkichik. Gracias, hermano José Carboní, gracias, hermano Eliseo, y gracias, papá, kay redes sociales qawamuchkanku, hermanonchikkuna. Y gracias, huk alientuta kay llaqtaykuman, ¿no? Karu, karu, Huancavelikamanta, kaykama más o menos 11, 12 horas de viaje, papá, chayaykakamunkichik, ¿no? Y gracias, yo sé que papanchik hatunpi pagapusunkichik, papá, hermano, muchas gracias, bendiciones, papá, hermano, gracias, papá. Amén, amén. Ahorita vamos a tomarnos un foto para el recuerdo, varones, con el conjunto. Él es nuestro hermano también, un ministerio que también está compartiendo con nosotros esta bonita fiesta del Señor. Hermano, saludos para la página de Eliseo Machuca y Estudios Jehová Music. ¿Cuál es su nombre, papá? Primeramente, la honra y la gloria sea para nuestro Dios Todopoderoso y muy buenos días, amados hermanos. Mi nombre es Evaristo Machaja González, soy de Centro Poblado Lamay, Santo Chico, provincia Andahuaylas. Un gusto conocerles, amados hermanos, hermano Eliseo y hermano, ¿no? Que está ahí trabajando con el talento que el Señor les dio a ustedes. Un gusto, hermano, compartir en la fiesta del Señor. Gracias, hermano. Yo sé que me llevo un recuerdo bonito de ustedes. Yo sé que igualmente ustedes también, hermanos. Y pues un saludo para todos los hermanos que se conectan a través de esta página. Y pues sigamos trabajando en la obra del Señor, amados hermanos, sin cesar, sin mirar atrás, hasta donde Dios permita. Muchas gracias y agradecer también a todos los hermanos de este hermoso pueblo de Janjaillo por la invitación, al pastor Damián, a todos los líderes y a todos los hermanos congregantes, ¿no? Igualmente agradecer a los hermanos quienes nos han invitado. Gracias, hermano Eliseo. Muchas gracias. Amén. Bendiciones a todos los hermanos que nos están viendo a través de nuestras redes sociales. Que Dios bendiga. Sigamos orando por este ministerio. Este próximo sábado domingo nos vemos en Ayacucho. El 24-25 de junio nos vemos en Huancayo, queridos hermanos, los esperamos. Sigamos orando por este ministerio. Que Dios bendiga. Despídense, hermanos de la cámara desde Andahuaylas.